Ма кӀалт хир вара. Салам Ӏалайкум. Марша вогӀийла, президент. ХӀун хилла? Цхьа татайна хӀума-м дац хьуна? Хьуна лаахь оха хуьйцур ду кхузара шадерг. Просто хьаэла. Ха, ма хаза вовам. Вай, хьо вообще хаза. Вай, хьан дӀа дика хила. Иштта, хаза ву-кх. Са валя. Болх беш ю яра? Алло, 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 алло. Дуй хьуна! Собар дел, собар дел, массара. Суна цхьа хӀума ала дара. Вай, Ӏаьржий, можий, кӀай боху къаьстар бац. Вай шаьш схьатарна ду. Цундела ас новый закон хӀоттийр ду. Расисташ чубухкур бу ас. Расисташ. Расисташ, уьш ас чубухкур бу. ХӀунда аьлча уьш вайн ца оьшу. Нийса ваьш со? Дуй хьуна!